Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 4 fu januari di psa, da bigi strafoso fu wi Santo Boma bigi winti wai, hari dak puru, broko aparat, du ala sortu sani di kan psa di no bun te bigi winti e wai. Boiti Granlanti nanga NCCR, dan Santo Boma kisi bun furu stonki tu fu wi libi makandra. Strafman srefi teki ambra spikri, sa ala sani di de fanowdu fu seti a tanpe pe den de kon baka. Èn wanten wanten den bigin puru ala broko sani tu tyari gwe go trowe di no bun moro. Te sma de e kisi griep nownow de, no wan sma no e weri den ede denki fu go teki wan spoiti kontrari a griep, laat staan fu prakseri wan covid koti. Ma covid e rigeri a Sranan, ma owktu abra heri grontapu. So meki ministri Amar Ramadin fu Gesonta Fersi e kari sma taki efu yu e firi sani di gersi covid, moro betre yu meki den test yu. Ministri Amar Ramadin e gi yu a rai taki efu yu a tra siki boiti griep, kande sukru, brudu siki nanga den sortu sani dati, go teki a covid koti nanga a booster spoiti. Na mofo fu ministri dan un kon yere taki nofo covid spoiti de a Sranan, un no man tyeri dati, so efu yu abi en fanowdu, go teki en hesi biten. 19 fu januari di psa de, da tapu a Sneisi ambassade, dan ministri Kenneth Amoksi ini nen fu Sranan nanga a economic and commercial counselor fu China, a now skrifi poti ondro wan dokumenti fu pusu wan moni fu 15 milyun dala ini a Safe City project, di un sabi moro betre leki ai fu skowtu na strati, den kamera so bun. Disi sa meki okasi taki heri Sranan sa kisi ai fu skowtu, kamera a strati, boiti ini a distrikti Sipaliwini. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.